بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وأهل بيته والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى حضرات إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين العلماء العاملين المصنفين المخلصين. ثم إلى جميع مشايخنا ومشايخ مشايخنا وأساتذتنا وأساتذة أساتذتنا ولأصدقائنا ولمن اجتمعنا هنا بسببهم، قدس الله روحهم ونور ضريحهم وغفر الله ذنوبهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم وأنوارهم وأسرارهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب زدني علما وارزقني فهما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. اللهم نور قلبي بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأمدنا بأسراره في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن سلمة ابن الأكوع رضي الله عنه قال: رخص رسول الله صلى الله عليه وسلم عام أوطاس في المتعة ثلاثة أيام ثم نهى عنها. رواه مسلم. وعن علي رضي الله تعالى عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المتعة عام خيبر. متفق عليه. وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن متعة النساء وعن أكل الحمر الأهلية يوم خيبر. أخرجه السبعة إلا أبا داود. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن سلمة, bân dhâri Salamah ibn al-Akwa'i, sè pottra lakè'na Akwa', radhiyallahu anhu. Qala, adhâbu pasèra Salamah bin Akwa', رخص رسول الله صلى الله عليه وسلم عام أوطاس في المتعة ثلاثة أيام ثم نهى عنها. Rakhkhasa, aparèng rukhsah atau aparèng kamora'an. Rasulullah, pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ama Autasin, è taon penaklukan Mekkah. Ama Autasin, è taon penaklukan Mekkah. Aparèng rukhsah Rasulullah pada taon penaklukan Makkah, fil mut'ati, è dâlem nikah mut'ah. Fil mut'ati, dâlem nikah mut'ah, salasata ayyamin, è dâlem bâkto tello' dhâri ara-ara bânnya'-bânnya' arè. Tsumma naha, maka karè-karè ngalarang pasèra Ghustè Rasulullah, anha, dhâri nikah mut'ah. Rawa, nyarèta'aghi hu dâ' ka hadis, Muslimun, pasèra Imam Muslim. Dhâri Salamah bin Akwa radhiyallahu anhu, anyampayaghi dhâbuna bahwa Rasulullah ka'dinto pernah aparèng rukhsah, aparèng kamora'an, aparèng dispensasi dâ' ka para sahabat pada taon penaklukan Makkah. Aparèng rukhsah è dhâlem ngalakonè nikah mut'ah. È dhâlem ngalakonè nikah mut'ah dâ' ka para sahabat. Ponapa nikah mut'ah? Nikah mut'ah ka'dinto sè èkennal kalabân nikah sè ka'dimma è dhâlem nikah ka'dinto èjhângkaè bâkto. Bâdâ sè sajhâm akabin, tapè sajhâm, bâdâ sè saarè, bâdâ sè 2 arè, bâdâ sè samènggu, bâdâ sè 3 mènggu, sabulân, 2 bulân, sataon, nèka nikah mut'ah nyamana. Nikah yang diberi jangka waktu. Nikah mut'ah nèka pernah èrukhsawaghi sareng Ghustè Rasulullah dâ' ka para sahabat. Namon sabellunna nèka ta' èparèngaghi, ècegghâ, ta' diperbolehkan, diharamkan. Namon Rasulullah pernah aparèng rukhsah dâ' ka para sahabat di taon Autas, di taon penaklukan Islam di Makkah, dâ' ka nikah mut'ah, yakni nikah yang dibatasi waktu. Namon ka'dinto sè èrukhsawaghi, sè ènyollèyaghi sareng Ghustè Rasulullah, ka'dinto dalam jangka waktu 3 arè. Dalam jangka waktu 3 arè, para sahabat pada waktu masa peperangan di Makkah, kemudian memperoleh penaklukan di Makkah, nèka selama 3 hari, para sahabat yang mengikuti perang kèngèng melakukan nikah mut'ah, nikah sè èbatasin kalabân wakto. Anèka sajhâm ollè. Anèka samennit ollè. Nèka nikah mut'ah. Nèka saarè ollè. Namon sareng Ghustè Rasulullah nèka dijangkai nikah mut'ah diperbolehkan selama 3 arè. Neng è masa ghânèka. Kemudian saamponna 3 arè, sareng Ghustè Rasulullah pas èlarang. Saamponna 3 arè, para sahabat ta' kèngèng melakukan nikah mut'ah polè. Ngghi. Binèna bâdâ, binèna para sahabat nèka bâdâ neng è romana. Namun karena perjalanan jauh peperangan berhari-hari, kalau manabi Ghustè Rasulullah nèka aperrang sareng para sahabat nèka berbulan-bulan. Dhâddhi ta' abit ta' katemmo sareng keluargana. Nah, pada waktu itu Ghustè Rasulullah memberikan rukhsah dâ' ka para sahabat selama 3 hari. Kèngèng ponapa, melakukan nikah mut'ah atau mengawini seorang perempuan dengan dibatasi waktu. Saamponna 3 arè, sareng Ghustè Rasulullah pas èlarang. Mon la ollè 3 arè, maka ta' ollè ngalakonè nikah mut'ah polè. Rawa, nyarèta'aghi hu dâ' ka hadis, Muslimun, pasèra Imam Muslim. Hadis riwayataghi sareng Imam Muslim. Wa an Aliyin, bân dâri Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Qala, dhâbu pasèra Sayyidina Ali, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil mut'ati ama Khaibar. Naha, alarang Rasulullah, pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anil mut'ati, dâri nikah mut'ah, yakni nikah sè èbâtessè kalabân bâkto. Alarang Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka nikah mut'ah ama Khaibara, è taon perrang Khaibar. Muttafaqun alaih, dhinèng hadis panèka èsapakatè alaihipun apa attas hadis. Dâri Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu adhâbu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto ngalarang nikah mut'ah neng è taon peperangan Khaibar. Neng è taon terjadinya peperangan Khaibar. Neng è taon peperangan Khaibar ka'dinto Ghustè Rasulullah ngalarang dâ' ka sadhâjâ para sahabat untuk melakukan nikah mut'ah dan memperbolehkan Ghustè Kanjeng Nabi nikah mut'ah sebelum peperangan Khaibar. Dan setelah peperangan Khaibar, neng è taon peperangan Khaibar, Ghustè Rasulullah ngalarang dâ' ka para sahabat ngalakonè nikah mut'ah, yakni nikah sè èbâtasi kalabân bâkto. Sampè' samangkèn nikah mut'ah nèka bâdâ sè nerrappaghi secara ilegal. Bâdâ dâri kelompok-kelompok tertentu yang memperbolehkan nikah mut'ah. Napa nikah mut'ah nèka? Artinya ta' osa napa? Ta' osa akad, ta' osa saksè. Nemmo nè'-binè' nèka pas ghun transaksi. Engko' pengen bersama dengan sampeyan selama 3 arè. Bârâmpa arghâ sè majârâ, bârâmpa engko' sè pantas selama 3 hari? Nah, nèka. Kan padâna bân napa nèka? Prostitusi. Semakin namanya prostitusi online. Nèka ta' kè prostitusi atau napa namanya? Doli, ghi. Doli kassa'. Kan osa bellè. Dan nèka bâdâ kelompok-kelompok khusus mangkèn tetap sè ghi' bâdâ, sè ghi' memperbolehkan. Bâdâ kelompok-kelompok khusus sè ghi' memperbolehkan. Padahal ampon jelas ka'dinto hadisnya, Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya memberikan rukhsah kèngèng melakukan nikah mut'ah, yakni nikah yang diwaktui selama 3 arè neng è taon penaklukan Makkah. Ama Autos. Lah, samponna taon perangan Khaibar sareng Gusti Rasulullah pas napa? Èlarang untuk selama-lamanya. Ila yaumil qiyamah. Pas èlarang sareng Gusti Rasulullah. وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن متعة النساء. وعنه, bân dhâri Sayyidina Ali, أن رسول الله, sangghuna pasal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, نهى, panèka nglarang pasal Gusti Rasulullah, عن متعة النساء, dhâri anikah mut'ah dâ' ka bânnya'-bânnya' orèng binè'. وعن أكل الحمر, bân dhâri ngakan dhâghingnga himar. الأهلية, sè èpelihara. يوم خيبر, è arè peperangan Khaibar. Dhâri Sayyidina Ali jhughân anyarèta'aghi bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto nglarang dâ' ka para sahabat dhâri melakukan nikah mut'ah bân adhâ'âr dhâghingnga himar ahliyah, himar peliharaan. Neng è arè perang Khaibar jhughân. أخرجه, ngalowaraghi dâ' ka hadis, السبعة, pasèra imam sè pètto', إلا أبا داود, angèng Imam Abu Daud. Hadis riwayataghi sareng imam sè pètto' kecuali Imam Abu Daud. وعن ربيع بن سبرة عن أبيه رضي الله عنه. وعن ربيع, bân dhâri Rabi' ibni Saburata, sè pottra lakè'en Saburah. عن أبيه, dhâri abana Saburah رضي الله عنه. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, saongghuna pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, قال, panèka adhâbu pasèra Rasulullah, إني كنت أذنت لكم في الاستمتاع من النساء. إني, saongghuna pasèra bhâdhân kaulâ, كنت, panèka bâdâ pasèra bhâdhân kaulâ, أذنت, panèka angèdhinin pasèra bhâdhân kaulâ, لكم, dâ' ka sampèyan kabbhi, في الاستمتاع, è dâlem nyoprè neng-sennengngan, من النساء, dhâri orèng binè'. وإن الله, bân saongghuna pasèra Ghustè Allah, قد حرم, panèka ongghu-ongghu ngaromaghi pasèra Ghustè Allah, ذلك, dâ' ka'dissa', الاستمتاع من النساء إلى يوم القيامة, sampè' arè kiamat. فمن, maka pasèra bhâi orèng, كان, sè bâdâ pasèra man, عنده, panèka è seddhi'in man, منهن, dhâri nisa', شيء, ponapa sèttong-sèttong, فليخل, maka beccè' nèngghâla pasèra man, سبيلها, dâ' ka ngabin orèng, dâ' ka ngabin nisa'. ولا تأخذوا, bân jhâ' ngala' pasèra sampèyan kabbhi, مما, dhâri bhârâng, Ataitumu, sè ampon aparèng pasèra. Ataitumu, sè ampon aparèng pasèra sampèyan kabbhi, hunna dâ' ka nisa, syai'an dâ' ka sèttong-sèttong. Akhraja, ngalowaraghi dâ' ka hadis, Muslimun pasèra Imam Muslim. Wa Abu Dawud bân Imam Abu Dawud, wan Nasa'i bân Imam An-Nasa'i. Wa Ibnu Majah bân Imam Ibnu Majah. Wa Ahmad bân Imam Ahmad, wa Ibnu Hibban bân Imam Ibnu Hibban. Dari Rabi' bin Saburah, dari abana radhiyallahu anhu, anyampayaghi bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto adhâbu, "Inni kuntu adzintu lakum fil istimta'i minan nisa." Sèngko' sabellunna arèya la aparèng izin, yakni ngollèyaghi dâ' ka sampèyan kabbhi untuk melakukan nikah mut'ah, yakni apa? Nikah mut'ah nèka nikah untuk neng-sennengan. Engko' sabellunna dâ' ka sampèyan kabbhi nèka ngollèyaghi melakukan nikah mut'ah. Namun, saat samangkèn Ghustè Allah nèka ngaromaghi nikah mut'ah sampè' arè kiamat. Dhâddhi, samangkèn nèka ampon ta' ollè èharamaghi sareng Ghustè Allah. Mon sabellunna, ghulâ ngidinin dâ' ka sampèyan kaangghuy ngalakonè nikah mut'ah. Manabi samangkèn ampon èharamaghi sareng Ghustè Allah melakukan nikah mut'ah, sampè' bilâ bâtessa? Ila yaumil qiyamati, sampè' arè kiamat. Dhâddhi tadâ' istilah nikah mut'ah nèka perbolehkan neng è saat-saat samangkèn. Sampè' arè kiamat. Sè terjadi, nikah mut'ah èollèyaghi sareng Ghustè Rasulullah èngghi ka'dinto teppa' neng è taon penaklukan Makkah sebelum perangan Khaibar. Namun setelah perangan Khaibar, sareng Ghustè Rasulullah pas èlarang sampè' arè kiamat ta' kèngèng melakukan nikah mut'ah lagi. "Faman kana indahu minhunna syai'un," dhâddhi manabi sampèyan nèka bâdâ sè melakukan nikah mut'ah, yakni bâdâ orèng binè' sè èkabin bi' sampèyan kalabân cara nikah mut'ah, "falyukhalli sabilaha." Maka sebaiknya binè sè èkawin kalabân cara nikah mut'ah ghânèka dilepas, lepas. Ta' kèngèng, ampon èharamaghi sareng Ghustè Allah sampè' arè kiamat. Baru kiamat nèka ollè polè, pas. Nèka mut'ah. Bebas manabi la ampon kiamat sampèyan bebas. "Wala ta'khudhu mimma ataitumuhunna syai'an." Bân ajhâ' sampè' sampèyan nèka ngala' dâ' ka bhârâng-bhârâng sè ampon èparèngaghi bi' sampèyan dâ' ka orèng binè' sè èkawin kalabân cara nikah mut'ah. Baik transaksi sanapa 3 hari, misalnya 3 juta, maka pèssè sè 3 juta nèka ta' manabi kala' polè. Soro lepas. Orèng binè' ghânèka soro lepas, Pak. Karena ampon èlarang, èharamaghi sareng Ghustè Allah ngalakonè nikah mut'ah, nikah sè èbâtessin kalawan waktu, èlarang sareng Ghustè Allah ila yaumil qiyamah, sampè' arè kiamat. Akhraja, ngalowaraghi hu dâ' ka hadis, Muslimun, pasèra Imam Muslim, wa Abu Daud, bân Imam Abu Daud, wan Nasa'i, bân Imam An-Nasa'i, Wabnu Majah, bân Imam Ibnu Majah, wa Ahmad, bân Imam Ahmad, bân Wabnu Hibban, bân Imam Ibnu Hibban. Hadis riwayataghi sareng Imam Muslim, Abu Daud, Nasa'i, Ibnu Majah, Imam Ahmad, tor jhughân Imam Ibnu Hibban. Wa an Ibni Mas'udin radhiyallahu anhu qala, la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-muhallila wal muhallali lahu. Rawahu Ahmadu wan Nasa'i wat Tirmidzi wa sahhahahu. Wa an Ibni Mas'udin, bân dhâri Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu, qala, adhâbu pasèra Ibni Mas'ud, adhâbu, la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-muhallil wal muhallal lah. La'ana, alaknat. La'ana, alaknat, yakni adu'a'aghi jhâu dhâri rahmatta Allah. Rasulullah, pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaknat dâ' ka pasèra? Al-muhallila, dâ' ka muhallil. Onèng muhallil? Muhallil nèka orèng lakè' sè ngabin orèng binè' sè ampon ètellak tello'. Orèng lakè' nèka, misalla bâdâ orèng lakè' acerrai binèna sampè' tello kalè. Maka orèng lakèna nèka ta' bisa rujuk polè, ta' bisa bâli polè. Tellak pertama bisa rujuk, bisa abâli polè dâ' ka binèna. Tellak kedua kalinya nèka jhughân bisa abâli polè dâ' ka binèna. Namon manabi ampon ollè tello kalè cerai, tellak, maka ta' ollè abâli polè dâ' ka binèna. Tellak polè bi' sampèyan katello kalèna, nèka ta' ollè, ta' bisa abâli dâ' ka binèna. Kecuali alakè orèng laèn, binèna ghânèka alakè orèng laèn, kemudian orèng lakè' laèn ghânèka pas nellak dâ' ka binèna. Maka baru lakè sè pertama ghânèka bisa maso' polè. Lalakè sè nomer dua nèka nyamana muhallil. Napa muhallil? Èngghi ka'dinto bisa menghalalkan lakè sè pertama untuk masuk lagi dâ' ka binèna. Sè asalla ta' ollè maso' polè dâ' ka binèna, karna bâdâ muhallil, maka ollè lakè sè pertama nèka bisa maso' polè dâ' ka binèna. Lah nèka èlaknat sareng Ghustè Rasulullah, muhallil nèka. Wal muhallali, bânnè ghun muhallil tok sè èlaknat sareng Ghustè Rasulullah, tapè wal muhallali lahu, wal muhallali lahu, bân lakè sè nellak tello', bân lakè sè nellak tello', yakni orèng lakè' sè èpahalalla. Muhallal lahu nèka orèng lakè' sè èpahalalla kaangghuy abâli polè dâ' ka binèna. Muhallil orèng sè mahalal, wa muhallal bân orèng sè èpahalalla, nèka sami-sami laknat sareng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rawa nyarèta'aghi dâ' ka hadis Ahmadu pasèra Imam Ahmad, wan Nasa'i bân Imam An-Nasa'i, Wat-Tirmidzi, bân Imam At-Tirmidzi, wa shahhahah, bân mètong-mètong sahih. Pasèra Imam At-Tirmidzi huda ka hadis. Dhâddhi Rasulullah ka'dinto alaknat atau adu'aaghi jhâu dhâri rahmatèpon Allah dâ' ka duwâ' orèng. Pasèra'an, èngghi ka'dinto orèng sè ngalakonè muhallil bân orèng sè èmahallilin, bân orèng lakè' sè èpadhâddhi halal abâli polè dâ' ka binèna. Èlaknat sareng Ghustè Allah, manabi è dhâlem kaduwâna orèng lakè' nèka napa? Arembhâghân. Kè', misal sampèyan pon cerai tiga kali, ta' ollè abâli polè. Sampèyan ngoca' ka kancana, "Kè', engko' terro abâli polè ka tang binè. Kèng la ètellak tello' ta' bisa. Dhâddhi mènta tolong ka bâ'na kaangghuy kabinnaghi." Nah, nèka. Kaangghuy kabinnaghi tang binè ghellun, tapè jhâ' bit-abit. Saarè ta' pa-apa, samènggu ta' pa-apa. Jhâ' bit. Nah, nèka karena èlaknat sareng Ghustè Rasulullah, karena memang bâdâ perjanjian masa waktu. Saèngghâna sareng Ghustè Rasulullah pas èlaknat. Iyâ la, samènggu, yâ. Samènggu anu la. Tellak tang binè. Engko' ghârâ bâli polè. Nah, maka ghânèka termasuk orèng sè èlaknat sareng Ghustè Rasulullah. Oh iyâ, Kè'. Ghâmpang mon jhâ' la, Kè'. Ternyata bânnè ngala' samènggu, ngala' sabulân. Lantaran apa? Nèka diperbolehkan, namong nèka termasuk orèng sè èlaknat sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Namong sè diperbolehkan, yang diesohkan sareng para ulama, nèka ketika orèng sè ngawin, orèng sè akabinna ghânèka, orèng sè ngabinna ghânèka è dhâlem akadda nèka ta' èjangkaè bâkto. Manabi èjangkaè bâkto, ngghi persis bân nikah mut'ah. Manabi akabin nèka èjangkaè bâkto, maka nikana nèka ta' sah. Ko' siap ngabin bâ'ân, tapè dhâlem salama samènggu. Kaulâ siap ngabin orèng binè' nèka kalabân mas kawin, anu, selama pernikahan 1 minggu. Maka nèka ta' sah. Kawinna nèka ta' sah. Dik sakalè kawin nèka ghi' kawin, tadâ' bâktona. Lha, karna ka'dinto bâdâ perjanjian sebelumma. Ya, bâdâ perjanjian sebelumma, maka dua orèng ka'dinto, lakè sè nomer 2 bân lakè sè pertama, sareng Ghustè Rasulullah nèka èlaknat, yakni èdu'aaghi jhâu dhâri rahmatèpon Ghustè Allah. Dhâremma terro ta' èlaknata, èngghi ta' osa perjanjian. Jadi ta' termasuk laknatta Ghustè Rasulullah. Jadi ta' osa perjanjian. Ghi kawin bi' orèng laèn, ghi mon bhâjrâ, ghi mon ètellak ghi bhâjrâ bisa maso' polè, ghi mon terros lanjut, ghi ta' bhâjrâ berarti lakè sè pertama. Ghi manabi pas ètellak sareng lakè sè nomer 2, terros habis iddah, maka lakè sè pertama sè pernah nellak tello kalè nèka bisa maso' bisa maso' polè dâ' ka orèng binè' ghânèka. Maka ghânèka ta' tamaso' orèng sè laknat sareng Ghustè Rasulullah. Sè tamaso' orèng sè laknat sareng Ghustè Rasulullah manabi è dâlem kaduwâna lakès partama bân lakès nomer 2 nèka bâdâ parjhânjhiyân kaangghuy mahalal lakès partama bân parjhânjhiyân bâkto, masa bâkto è dâlem mangawini istrinya. Maka nèka tamaso' orèng sè laknat sareng Ghustè Rasulullah. Hadis riwayataghi sareng Imam Ahmad, Imam An-Nasa'i, Imam At-Tirmidzi. Dâlem hadis ka'dinto, bitong-bitong hadis sahih sareng Imam At-Tirmidzi. Wa fil babi, bân panèka tettep è dâlem sèttong bab, an Aliyin, dâri Sayyidina Ali, akhrajahu, dhinèng lafat akhrajahul arba'atu illan Nasa'i. Akhraja, ngalowaraghi hu dâ' ka hadis, al arba'atu, pasèra imam hadis sè empa', illan Nasa'iyah, angèng Imam An-Nasa'i. Dâlem sèttong bab, dâri Sayyidina Ali, adhâbu, "Akhrajahul arba'atu illan Nasa'i." Hadis ka'dinto riwayataghi sareng empat imam hadis, kecuali Imam An-Nasa'i. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yankihuz zanil majludah." "La yankihuz zanil majludu illa mislahu." Rawahu Ahmadu wa Abu Dawuda wa rijaluhu thiqatun. Sampè' ka'dinto, semoga ponapa sè èbâca dhâddhi èlmo sè manfaat barokah. Semoga bhâdhân kaulâ sadhâjâ dhâddhi orèng sè husnul khatimah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. إلهي بنور العلم نور قلوبنا، فيا رب أعملنا بما نحن نعلم. فيا رب وفقني بتقواك يا الله. فيا رب ارحمني بحسن الخاتمة. السلام عليكم.